Ya patalo patro nei tai au fo ya le tuon mato tama pa ia mato o mai fo tama inua o nei fo i penga ta fai nani mato o mai e fa so am fa le o ina lo fina ngalo mato tua mato talo tama nei tai au ina o fio ia lo fa tama ma ia o ina mai ai mato le la fa uma tama le mato fa le fo i nei fa so tama o nei manuia ma le lo fa mai na o fio tama fa manuia i lato uma le a mai mua mai ma fa funga ma nei tai au and what to love ku mai mana ye ni anga ai fa ona ina le mo le nani ma lo ma lo e fa ma ta lo le ta mai la fio na Yesu amen amen ya patalo patro nei tai au fo i si wa fa ma lo ta to le Yesu Kristo amen ya nei tai au yo patalo patro fo i le pa ia fo man ma lo se ta to wa tu pele o sa mo amen patalo patro ai ile le au whainga nuenga mamalu ale atua ia au whainga nuenga tutofi ia olo whapena fwoi o na whapatu ia i tawhai fio nela ngani ia o na ole tara leilu tatuani o Yesu Kristo amen ia o te whatalo whatu fwoi i le tatou pare mia filifilia le sunga le au de mari toa ia ai tai nani fwoi le pa ia mawanuma i whainga manua sa moa amene fatalo fatu le ainga le fatu tua le tino Keriso ia fatalo fatu foi wo mpanga pele lava nepo kalami kolo mai moa mane tai au fatalo fatu le sunga papengaina ia le sunga ia mai preta mai fatua ia Sara ia manino falo mane e kale sia mariwa o le o te fatalo fatu ai ile nei tai au fo ile suafa mamalu tatu wali o Yesu Kristo amene anei tai au ia fulan tatu o le upo le atua amene o tatu tu si fai tau nei tai au ma o le sana nui fast food ma le ono o le fai upo mua se ia o fai upo i tolu amene o le fatu atua o tangata o le atua ia te ia o le atua o lo tātou maluia ma lo tātou malos e whai o ia mafsoasoani silisili i puapuanga. O le mea lea tātou te le whiwhi ai pia whaliwina lanlani maluluina maunga i tono sami pe ata alili masou na sua sami ma whaanga tete nai maunga i lona maunga. Amen. O le whātua o tangata o le atua i ataia. O le atua o lo tātou manuia ma lo tātou malosi e whai o ia mafsoasoani silisili i puapunga. Amen. Whamaile o salamo is fuma le wha. O lona whai upo e omo. Whamai ua o tau wha maina le whiwhilinga. A lea ua puapuanga aina. A wā o lona malu. O ioma lea. O le atua o le tātou malu. I taimi o puapuanga. Whamai o le atua o le tātou malosia. E whai o ia mafsoasoani silisili i puapuanga. E manino ia le afionga pa ia le atua nei tai au. O le atua o le tātou malosia. E whai o ia mafsoasoani silisili i puapuanga. Wa tautala manino le afionga pa ia le atua nei tai au. Wa whai loa mai ia i tātou. E le ai sesi atua e psoasoani i tātou taimi o tātou puapuanga. Nā o le tātou walii o Yesu Kristo. Amen. Pia ia ona tātou iai pia ia tātou porkalame ia sotaitas. E whamanatu atu pia le upu o le atua
ia i tātou. Ina i whapena ona tū mau i pēr lo tātou wola whatuatua i leli. E ala i lo tātou whatuatua i ngā pele o Yesu Keriso. A wawhai mai le upo le atua nei taia. O le atua o lo tātou manuia. Ma lo tātou manus. E whai o ia mafsoasoani sili i pua ngā. O le mea nai tā ua ai le whatuatua i le atua. Mea nai tā ua ai le ola i le upua le atua. Awa e fisoasoani mai ai le anganga o le atua. E taimi o whaafitauni. Ma taimi o pua ngā i tātou i nila nani. Ai whapena ona fisoasoani mai le atua i tātou. Pea whapea o tātou. Lo tia i pua ngā o le nila nani. Amen. E leila sisi atua e fisoasoani i tātou. Wana o le atua o Abrahamo, o le atua o Isaako, o le atua o Iakopo, o le atua o tangata umo le neila nolani, o le atua o Israel. Amen. O le atua le tātou te au na iai. O le atua le tātou te alolofa iai. Awa o le atua le au mai le ola, le au mai le maalos. Amen. A mai le mana maola i le aso, ma le aso. Ia i tātou. Pei whai la ona e toi ala whai mai le tai au le nei. Wa e ala whai mai le alofa o le atua. Amen. A whai leo e toi mānawa ola mai le tai au. O le mānawa ola mai fofonga pa ia o le atua. Leo o tātou wala whai manuia mai e le nei sofo. Ona o le alofa ma le anga le lei o le atua. Amen. Ma mai le whai o koiru, o le mea lea tātou te le whewhe e pe a wha li wina laulani, ma lulu wina maunga i te tono o sama. Ma mai le o salamo le iwa suma tōru whai upo e tōru. Io vai, ua ta alili mai vai tafi, o vai tafi, ua ta alili. Ua ta alili a e o lātou ngongolo. Amen. O le mea whai mai, o le mea le tātou te le whewhe ai. Pe a whaali wina le lalulangi, ma lulu wina maunga i tono sama. O tātou la le au whatuatua. O talia Yesu Keriso i whai maari i mawhaona. E le aise mea tātou te whewhe ai. Wa leo o tautana le whionga pa ia le atua. Whai mai o le mea lea, tātou te le whewhe ai. Pe a whaadili wina ni lalolani, pe a lulu wina maunga i tono sana. O ai ei taimi e whapena au nao o mai e fo e tātou le whewhe, pe a tātou wa aia tu fo i wa o mai ni mea matautia, a wale tātou te, wa aia tu e wale tātou te le lalolani, a leo tau tala manino le whionga pa ia le atua mai, o le mea lea tātou te le whewhe ai, pe a whaali wina le lalolani. Ma lulu wina maunga i tono sami, e mea lea tāuai, tātou tūtū mau i le atua. Ua whamai a o mai aso whainga tā a, ma whaafi tāu le ne lalolani, a e au ia i tātou ni whaia e o tātou unu i le ali. Amen. Me whai upe tōru pe ata alini ma sou na suasani ma whanga te te i maunga i lona mawarunga. Mai lea le Jeremia, o lona mata upe lima whai upe lua. Tau te le whiwhewhe e a iatea. O lo whetalai mai e Iowa, tau te le ngatete e a i o ruma. O a una o tuwina leone, e whai matua o Yerusani, o le tula fono i whaamavau lea. E le masopo ia, e ui na whati te tele mai o na ngalu, e le mawhai alama, e ui ta alili mai, e le masopo ia rama. A mauro lo whatuatua i le atua, au tatu i le nela mna.
e mawhai e le atua ona lawe a ina oi mai pōpua ngā. A wā ore a au mā losi o le atua, o loo whapena ona iei le mana. E mawhai e le atua, ona tā ofi pe lawe a ina oi mai pōpua ngā, o le neila mana. Amen. Pe a ta lili ma so na swa sami. Ma whanga te ina ai maunga I lona mawaluma. A tatou wa ai atu. A wā ore vai taune, o tatou wa ai atu I nani wā o ngei fo I le matou nufuanga. O te wa ai atu le, na malu le. Mai na talata mai uta le a au, ane nuku. Ia ai o le upo le atua, e whamanatu mai ai tātou, e whamanatu mai le upo le atua, o le upo le atua, o le upo e ona, amen. Whai mai o le atua lo tātou manu, ia ma lo tātou malos, e whai o ia mafsosoani sili puapuanga, o le mea le tātou te le whewhe, pe a whaaliwina lanani, maluluina maunga I tongo sami, pe a ta alili ma sausou na swasami, ma whaanga tete nai maunga I lona maunga. Ia o le nei tai au, e le se mea tātou te popole ai foi, pe tātou te whewhe ai, pe a tātou pama ai atu foi wa ngālu, malu mai le sami, wa angi mai I savili, wa malu losi mai ai au iai tātou, ona tuo tātou roto I le ri. Amen. Ona e sila fia le atua mai le langi, ona tangata whātuatua, na nana whānau whātuatua. A tātou iei lai nila lo langi, ia o tātou mama ai atu fo I ngalu o matangi o I o mai. Ai tātou tūtū mau le tatalo. Tātou tūtū mau le anapongi, tātou tūtū mau e whapena ona. Ona alofa mai e le atua ia tātou le aso. Ia, nei fo I aso ta ape atua I fo ia. Ia tātou taitoa tasi I fo I fia ngai fo I ngā tiute mawhaiwa. Fia au fo I mga nuenga nei aso Ia e whapena fo I ngā whatumuina oi le upo le atua nei tai au. Ne ngata fo I lea o I lato umala wolo. Olo atu fo I e amatu o lato whanau ia o oma. Ia anu whata mama I le manuia o lau fio ia I lato a mene. Ia pui ma marti o lato mula fo I mufuanga le awatu le nei aso a mene. Ia o le tātou whāsuana nei tai au fō. Ia tau I ngā rofa le atua I whātasi mai mana o ngā ngana pa ia. Ia whapena o mafuta I nei tātou nei aso. Ia manuia vea o ma tātou te angai e nei aso. I le arofa ma le anga nei o le atua. Ia manuta le ina le nei aso. Ia whamanuia lama le atua ia I nātou umalama na mai mua mai. Le ngata I lea I o leo whaingane no ka ia le atua mo nātou whaletua. Ia wa o tia kono o uso pele ma tumangani pele I le rii. Ia mai nātou umalama na mai mua mai nei tai au. Ia whamanuia tele le atua ia te uto uma I le suafa ma malu o tātou rii o Yesu Keriso. Soifua.